feau paia i le manumalo. Iesu le lalolagi ua silamio. E pese ai ma saasaa faaleagaga. Ua faasusu laau o le faatoaga. Le malosiaga o le upu faaleagaga. Tupu olaola ai nei le faaolataga. Amuia se uasua malie i le gagana. E malamalama ia faasusulu atu i tagata. Tatala lou lagi ua avanoa so o se tasi. Faasao ua malie pule ua faafetai. E pese ai ma saasaa faaleagaga. Ua faasusu laau o le faatoaga. Le malosiaga o le upu faaleagaga. Tupu olaola ai nei le faaolataga. Ia. Haleluia. Te fiafia te faaatu i le faafofoga a le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi afiafi. Foi ai maua mai i tulaga e pei ona i ai. Ai manatu o le toe faaioi lea o lenei polokalama lenei foi aso e foi nei auaunaga mai le taeao oo mai le ia ma feiloai ma faatalofa atu i le mamalu o le tatou atunuu ia i tuaa sinasina ia aemaise pasani ia so o se tafa foi o e maua mai i lenei foi polokalama i lenei afiafi o le lao ia ma te fia faafia atu manumalo ia ma le suafa mamalu o tatou Alii o Iesu Keriso o le ao o le Ekalesia. E Atua i lenei afiafi, malo foi le soifua maua toe faasopo mai foi lo tatou ola i le Atua i lenei foi. I lava foi na vavalalata le taeao i le afiafi, ae manatu o lea lava foi va, ia o lo o i ai ma faalavelave le maalofia tatou ae faafetai i le Atua i lana taitaiga ma lana puipuiga, ia ua mafai foi ona taitai mai tatou liu foi ma agai atu i lena itu o le lalolagi, malamalama ai lena foi itu, ia ae pogisa talu ia o le te o ina ia ai o se matau se tua o via leai lava sina te mafaia ona liliu ia po sui ma ia e na o le Atua lava o tatou foafoaga o mea uma. Ia faafeiloai atu faigaluega paia a le Atua ma outou faletua, ia viia le Atua, malo le tapuaiga malu, ia o lo o faapea foi ona foi nei aso e pei ona i po i luga o faasalalauga o o le ea. Faatalofa atu foi i le faatonu o le au nei auaunaga le susuga ia Mike o le tonu o le po TV channel pei foi ona i ai lena itu o le atunuu atonu o sauni mai lana faigamalaga ia lava oe tu faafeiloai atu. Ia viia le Atua taitai mai foi i fanua i se taimi toe feiloai ma le faletua ia aemaise foi o le nofo alo ma le ekalesia ia saunia le Atua auala e toe feiloai ai, ia e fo'i lava le viiga i le Atua. Tatou le afioga ia Misa ma le po le inisieniaina o le galuega fai lenei po. Amen. Ia, feiloai ia le maua ia i lau afioga Misa, viia le Atua i galuega ia e le faigofie. Malo leni mai le Atua e faaaoga ma auauna ai pea le fua o le Atua i vaega lelei ai polokalama, ia ua agai atu o le upu a le Atua i lea itu ma lea itu o le lalolagi e soo ai lona finagalo. Ia faatalofa i auaunaga platform eseese, ia aemaise foi o sponsor o lo o lagolagoina lenei foi polokalama ulale e faafeiloai ma faatalofa, malo le galulue, ia le Atua talo pea ia malosi tatou te auauna faatasi ma sau tatou i le lagi ma le ola e faavavau. Ia manatua foi Ekalesia o lo o punonou ma galulue ai, susuga i faafeagaiga ma faletua, toeaina malolo manumalo, silasi o le Ekalesia, faafeagaiga maua lenei afiafi le polokalama faia Ia le le suafa pele o le tatou Alii o Iesu Keriso o le Nasareta. O ona lava i le Atua i ai le taimi e vala atu matai, ia le tala a le Tusi Paia lava lea au pe a matai e maua mai. Ia faapea ona fai, faapea ona fai, o lo o galue pea ia le Atua, ia faatalofa atu so o se uo masani, fea lava o e maua mai ai lenei po, ia vi Atua faafetai mai ma lou faamalosi mai ma lou au mai maua ngona ai foi le malosi o le loto. Nei taimi o le a tatou sauni mo le tatou polokalama o le laoai o le tupu a lenei foi itula ma lenei avanoa taua, ia ou te tuuina atu ai i le susuga i le faiaoga nei po o lenei auaunaga, ia o le a sa tatou le tatalo i tatou amata ai loa lea ma lou faaaloalo faamole ula. Ia lava oe tumau lava i oe le viiga. Your name Jesus. Faafetai tele Agaga Paia i lau taitaiga mai taeao se oo mai nei. Ia oe Iesu. Matou maua foi lenei afiafi lelei ma lou faamaoni. Ala i le ola ma le malosi, aemaise lau faamalologa. Faatasi ai foi o matou tiute fai taulalo. Matou sauni le Alii e faasoa lau Afioga. Valaau e leai se poto, e leai se vai, se iloa. E faalou fesoasoani mai Agaga Paia. Matou valaau oe ao le tusitala o le tusi, oe foi o le faiaoga o faiaoga. Te agalelei mai ai tama fau faamanuia mai. Logo lau i ai lau upu ma le mana lau upu le alulu nei afiafi faamaia o magaga ie tapena ai pea o matou tagata faatalitali mo oe, a o matou olaga faaaogaina mo oe ma lou malo tama. E le valaau auala ia te oe Iesu lo matou Alii lo matou Faaola. Amene ma amene. Iesu, amene. Ia, ia le Atua. Aleluia. Taitai, lale malo le soifua manuia. Alo foi le soifua ma le lagi mama. Ia foi le laoai a le tupu. Ia pei foi o le afiafi ua afi faapenei. Ia la foi ua fesagai le tamā, tinā ma le fanau. Ia. Luga o le laulau. A o le ata lena o se aiga. E maua le nofo fealofani, ia maua le fegalegaleai, ia e manaomia ai e fanau le apoapoai atu i le matua pe a uma se lotu ia tatou masani foi tu malaga i Samoa le mafai lava e talo le taimi o le lotu ia le taimi o le le mafai aua o lea foi e sasa ai foi teita. Io. Taimi e mafai tatou lifestyle i Samoa a e le mafai a tatou lea foi la tatou fai aumai lava lea lava lagona nai o tatou tuaa ma le mea na fua i tatou matua e aumai a tatou faafetai i le Atua le vaai Atua i tamaiti tai i le mea lea tatou te iai le Atua soifua manuia nei Ia le Atua tai lana faamalologa i malosi ma le malologa fua e tusa ai ma gasegase. Ale. Atai i le susuga feagaiga ia Tai. Faatalofa i oe foi ia le susuga i Tai o le ia Tai ma le afioga ia Misi. Afioga ia Misi. Ia le apostolo. Ia tou foi pito la au tatou nutimea faatasi ai. Moni lava. Ia i luga o TV channel i lana polokalame lea o le laoai a le tupu. Amen. O le laoai lea e le o ia ai lea so a mai le fanau o Sepetaio, si o latou tina Iesu ae afio mai lou malo. Ia e alofa vaai le tama lea e nofo i le isi ona pito, isi ou itu, le tama lea e nofo i le isi ou itu. Ia Iesu e vai foi tatou. Manaia tele. Aua na kaupisa le au. Oi, o la e sue malo mai ia le tinā o le whānau. Mea le e sue mai tinā i mea. Foi me i te mea te ia lona ai pei o lona na tinā e na si al whānau a e se foi mana tō tinā ia e se foi malongona le tamai ai faafetai le matai o wae i le pe o mea tangata a ia a tele foi faapea ia nga whai ia si whina nofo ia sau taeao te mana'o ia nofo le isi a a o le matai ia e leai la e le Ia, faapena. Se mogomogo foi se ia e pei foi ona vaavaai atu a Ioe, e palasi a fo 10,000 le taga a le toeaina aua ke popole aua ke popole tu mai loa le Malo lenei ia a. E le Leaga la e naunau le tinā o lea e vaavaai atu i le faigamalo a Roma. O le faigamalo e pologa ai latou. Lau eleele ua ave e Roma, a o mea uma ua pule ai Roma. A lea la e manaomia e le tinā se faigamalo se i mapu. Le maga le le fai tala Iesu e afio malo a. Ia, amen. Da i lou malo se ave ese ai Roma la malo. Fia se lau tausaga matou ma le maua ate ma le ele ai e alofa tu nei oe o le tupu o le malo lau faigamalo ae tu le ia le isi o le ia faitalia Iakopo o ia Petelu tele a faalogo o kau vevesi suega o le laʻo ai lea nofoaga i luga o le laʻo ai mai Iesu manaia tele ale manaia tele le manaʻo e faapea o le malo lea o le lagi ia e le soona nofo ia le malo o le Manaia lagi. tele le talia Iesu. E ui o ia o le tupu a. O ia o le aloalii e tatau lava ona taua le talia Iesu. E le o ia te au lena a. E le o ia te au e le muamua alu tama a. O lou tama ai e le a faapea se tagata o le ai lea o i le le la. Faatalofa i lau susuga Mikaele po o le au po o le agelu sili a le Atua po o mai ai ia Ualesi. Agelu. Aleluia, malo le soifua, malo le lagi mama, viia le Alii. O e solisoli lalau eleele o te pule ai, ia e leai se afaina o lou avatu ia te oe le Afioga. Oi fiu. Aleluia. Ia, Samoa tatou ua polokalame i lenei afiafi. Auaunaga a le Global Kingdom TV Channel i lana polokalame o le Laʻo ai a le Tupu. Ia, e pei ona i ai ia polokalame i aso gafua taitasi. E faaiu polokalame fai o lenei aso. Ia, e momoli atu foi le agaga faafetai auauna foi a le Atua. Ia, faapena tatou i mea faatasi ma tatou faatasi i luga o lenei auaunaga. Ua lava le Atua ma malo Atua faauuga le maua aemaise faamalologa a le Atua. Ia i polokalame sa faatautaia i le aso i ai le Alii. A lea la i tamaiti o le laumua. Leaga e tau aga amata le laumua. Laumua Tini e tau le sa tu mai ta sao sao. O le lai ia le tupu. Ia le Alii. Aleluia. O se tā la o ai le tupu foi lea o Elisapeta. Ia, ma le king lea i ma tama o Charlie la ua tulai mai. Tau tue i tāvanoa. Leaga e fasi o le mea sa. Sa, sa, na o tagata. A o le tupu o tupu ma le alii. Faigē o le te mau nofoa e fai e la ai. O le Talia Iesu e fai ma faaola, e le totogia ni au tupe. Amen. Aleluia. A o le talia o Iesu Keriso e fai ma faaola. Fai lea o le lua osi i ngā feagaiga. E fai le lua Amen. Amen. Uma la ai la le a le taimi tatou te nofo ia, o le taimi o le faaipoipoga a le tamai mamoe ma lana manamea. O ai lana o oe pe afai e te talia Iesu Keriso e fai mo tatou alii mo tatou na taua o talii ma le afine o oe la ana mea o le faatali mai afai ava. Leaga o le lagi pe o ua ana po o le tamā o le faaipoipo na te taina le la o ai po o le taumafataga. Na e tapena i le Atua le taumafataga leaga e faigata o le faaipoipoga a lona alo ma ana mea. O le Ekalesia, o e ua faapaiaina, o e ua fina, o i latou ua mavae ese aso a. Amen. O i latou na talia e fai mo na alii tau amiotonuina ai le tagata i ai oe ma leaga na agasala i tatou. Pe fo tatou agasala ua avea ma pa pupuni o le tatou va ma le Atua. Ae fia saofai la i le laoai lea. O le tupu o Iesu Keriso a le tupu. Amen. Afai la ke maua mai lenei afiafi, e le o matua agi lou mafaufau ma lou malamalama po o le a lea laoai. O le faigofie ia, o le talia o Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, stamp loa ma lou passport, tusi ma lou suafa i le igoa o le ola, aua e lau ia tagata e saofai i le laoai. E le soona, e le faapea soona ia. Pei o le tala a Iesu i le tinā o le fanau a Sepetai. O le nofoaga lena e le soona nofo ia. Na o e a ua saunia, tapenaina. Amen. E i ai la oe ma au pe afai e talia o ia. O le tatou tusi ia, o le Esera lona mataupu e ia, a o lona muamua i o le fuaiupu 17. Ia, e te faitau e lau tago e tope. Ia, manaia so o se mea lava. Ia, lea lau faitau e foi se tatou faasoa se po o le mataupu. Malie. O akai le perofeta Sakaria le atalii o perofeta Sakaria tua o Israel i tagata o Iuta. Tou lava Iuta ma Ierema. Ona le o Serupapelu le atalii o Salatiele, ma Iosua le atalii o Iosataka. Amata ona fai o le fale o le Atua o Ierusalema, sa ia te i laua foi talua e lagolago ia te i laua. Po ia na o mai ai ia te i latou o Tatenai le alii e pule i ona tala mai o le vaitafe. Se ai pule faatasi ma i laua. Fai mai ia te i latou ua faapea mai, O ai na poloai atu ia te outou tou te faia lenei fale ma faaumaina lenei pa. Ia. Amen. Lava ia e faitau ia. Ia, ia. Manaia foi lea mai ia tatou ia i luga e fai ma tatou faitau ai. Ia le alii. Ia le alii. Pei la faitauina le fuaiupu muamua o le fuaiupu e 3. Mataulia foi o le uiga o le suafa o le fesoasoani. A o le tusi a Esera, ia o le tusi o le toe fuataina. E tapuni la le mataupu e fa. E tapuni le mataupu e fa. Ia ua fai mai le 24. Ona tui lea o le galuega o le Atua i Ierusalema. Ua tuua foi ua oo i le lua o tausaga o le nofoaiga a Tariu le tupu o Persia. Ua taofia galuega. Amen. O mea lava le fili, taumafai e aua ne i faataunuuina polokalame a le Atua. Ia, o le toe fausiaina o le malu i Ierusalema. A taulia o Selupapelu, ia, o ia o le kovana sa Iuta, ia, o ia le fia o ia foi o le alii o au, o le taitau. Ia, na te taitaiina le vaega muamua. Pei la ona tusi mai, tusitala o Esera pe ona tatou faalogologo ai ma tatou faitauina. Amen. Ae matamata atu, o la e tatala mai le fuaiupu muamua. E fai mai na oo lua tausaga o le nofoaiga a Taria. A tatou matamata i le tala faasolopito, o Asuelu o le isi a tupu lea o Persia, lea na nonofo ma le teine Eseta. O Eseta la ma Asuelu, fanaua le tama lea o Kura, lea na tupu. Tupu lea na aoga i le Atua. A, na tofia ai ma fai ai le feagaiga ma le nuu e toe foi e fau malu. A ia Kuresa. Ae tulai mai la Tariu. Sa i ai muamua, i ai le tagata sa i ai le tupu le va o Tariu ma Kuresa, po o se a na oo i ai le tusi o Aseta, Aseta. O le tagata la nga na taofia lea la e fai mai na oo i le nofoaiga lua tausaga o le nofoaiga Tariu. E tulai la Tariu ben tatala mai ta o la e tapuni le finagalo. Matamata o le aumai i Hakai ma Sakaria. O perofeta ia i le foiga o le tafeaga. Perofeta ia auina e le o Hakai, Sakaria ma Malaki. O perofeta laiti ia e toatolu, o e taua la perofeta nei Soala, o perofeta o le toe o le o le tafeaga. Le tala mai i le Hakai le le tala o Hakai. Tanga mai fatu ia le Hakai lea muamua ia ma le Sakaria. Te iloa ai o le tala lea aumai e foi ia e Esera. O e le Hakai ma Sakaria. Fai mai o le lua tausaga o le tupu o Tariu. Na ono masina, o le aso muamua o le ma na aumai ai le afioga a Ieova e le perofeta o Hakai iā Serupapelu le atalii o Salatielu, le alii e pule iā Iuta, atoa ma Iosua le atalii Iosataka, faitaulaga sili o lo o faapea mai, ua faapea le fetalai mai o Ieova o au, o lo o mai, ua fai lenei e le i oo aso e fai le o Ieova. Na aumai le afioga a Ieova perofeta o Hakai o lo o faapea, o nei, tou te nonofo ai i outou fale ua tapapa, a o lenei fale ua faatafonaina. Lenei o lo o faapea fetalai mai o Ieova o au, ia outou mafuie i outou ala, ua outou totō mea ae itiiti mea ua outou aumai ai. Ua outou aai, ae le i maona ai outou. Ua outou feinu, ae le i malilie ai outou. Ua outou fu, ae le i mafanafana ai outou. O le ua galue foi e fai lona taui fa mai le fai 13, ona fai mai kai le savali Ieova i le feau a Ieova ua fai mai. O lo o fetalai mai Ieova, o au ou te outou, ona lagaina ai lea Ieova, o le loto o Serupapelu o Salatieli, o le alii e pule Iuta, ma le loto o Iosua le atalii o Iosataka, le faitaulaga sili, ma loto o e na totoe uma o le nuu, ua latou o mai, ma latou faia le galuega o le fale o Ieova o au, lo latou Atua. I le aso e 24, i le 6 na masina, i le 2 tausaga o Tariu le tupu. Lea la ua tulai mai Tariu. Ae fai mai, Sakaria lea muamua fai muamua. O le 8 ngā ma o le 2 tausaga o Tariu, na tulei mai ai le afioga ia Sakaria le perofeta, le atalii o Parakaio, o le atalii ia o Ito, o lo o faapea mai. Amen. Talanoa mai i. O lea ua taofi le galuega. Amen. Ona o loa lea o Iuta, lea fai mai, ua tou fai fale ma tā ia tou fale i mō mea o papa. Ua totō tou faatoaga, ua outou Amen. Mea uma ua outou maua, leaga o mai ai le tala i le tusi. Fai mai la ua mau le nuu. Amen. O le mafuaaga la lea, lea tusa la lea e aumai e Hesera, a lea na perofeta foi o ia Hakai ma Sakaria. O le perofetaga a na ave ia Selupapelu, ona o lea ua tia le gā fai mai nisi o tonuga e pea ma le 10 tausaga, ona na ofi e le alii Aretataseta. O le toe a o le tu mai o Tariu, le tupu sia, pe fa e pe lima ia tupu ia. Amen. Lea la ia Tariu. Lea la fa o lea ma sa ia sa mai tua ia i perfeta nei e faamaia la loto sa pe a mai Iosua ia tu la tu la ua fai na ofi ua le galuega o ua lolo ko ueva. Amen. Ua fatou te loto fai le atoaga ua selesele i mea sa outou i tou faatoa. Ua ma se isi e toe manatu ai i oe i le fale lea na mai ona ave le feau ia Kuresa o mai e mafua mai le mataupu lea le. Lea la ua ua laga Salipapelu. O lea la ua ioe Sapelu ma Iosua ma toeaiina o le a tulai e fai le galuega. Amen. Ae tatou matamata atu loa, fai mai o le 2 tausaga o le nofoaiga a Tariu. O le masina lona 6. Amen. A Sakaria, o le 2 tausaga o le nofoaiga, a o le 8 ngā masina. Amen. Foliga mai, o lea na ave le perofetaga a Hakai ia Selupapelu. Ae le o ago mai a Selupapelu. Amen. Lea la na mai ngā Iova ia Sakaria, ngā lai lea ngā lai vaavaai atu. E 2 masina le va ai le perofetaga ma le fetalaiga a le Atua ia Hakai, ma le taumafai atu a Sakaria. Ma taulia foi o le o i lea na te matai o Sakaria. Faapea ia Sole, e le o lufita malosi, a o le agaga o Ieova e fesoasoani ia fua ai loa na la loto ai foi. Lea la o le a fai le galuega. Fai mai lea, na po ia, fuaiupu e 3, na o mai ai ia tou o Tenali e pio na tai o le vai ma Sara Posenai ma e na pule faatasi mai ua fai mai ia te i latou ua faapea mai. E lea la ua tulai mai le toalua lea Soa. O Tatemai, o ia o le kovana o Suria, Ia, e mataulia o lea i lalo o le pulega a Peresia. A o le tagata lea o ai? Posenai. E pule, po o le alii e pule i Sia. Lea la ua vaavaai atu, ua fai le, ua amata le galuega. Amen. Lea la tatou ma i le tusi na ave ia Dariu. E pei soasoa. Manaia, lea ua tau tala mai le mataupu e pei ona i ai le mataupu lea ta te talatalanoaina ua ma pei o lea ua ta mai e pei o valoaga ia ma pei o le fetaga ia pei o fetalaiti ia. Ta te iloa ai e faatino o le Atua e tulaga o le o valoaga e pei foi lele ta te tulaga e pei o le tulaga o le tou soifuaga nei pei o lau saunoaga foi e o se mea lelei lava e taumafai tagata e fai e taumafai mo ia ina ia faaleleia lona tagata aua le finagalo ma se mea lelei. A fai mai na le fili aua ai ne i faatau ina a o faia le mea lena e lave a tagata faatau a ta vaai foi la i tagata ia lea o tagata mai tagata e pule i galuega a le aualii ia le faalavelave a le ata o tagata le ata o tiapolo e ese le malolosi e tatou te fiti ma le tatou atu o le taua faaleagaga le fetoai mata nei ua tatou iloa so se mea o le toatoina ai le ate i tatou i tatou o malumalu o le tapena ai le malumalu o le tu faale sa ni sai lave mai o le faale mai taumafai ina ia aua ne i atoa aua ne i faataunuuina mea uma fuafuaga a le Atua i ola ma le tatou auaunaga i le Alii ma si lau a faapaipai atu lea. Amen. Faafetai mo le faasoa i le upu a le Atua i le tatou polokalame i lenei afiafi. So, so se mea e i ai se mea lelei e taumafai lava foi le fili e e i ai foi le faale kamata atu foi ia i o tatou foi atunuu i Samoa, aemaise foi le lalolagi. O le mea e i ai le lea foi ia le mea lelei le mo ia foi le ia le mea lelei a ma ia le mau o le tusi ia ma lelei i le leaga ae aua le leaga o le tatou vaavaai atu lea i le fuaiupu lea e 3 lea la ua i ai le toalua lea ia ua faaaoga foi e le fili e fai ma le au faalavelave. So se a foi ia so se mea fou e i ai se e i ai le itu tetee i le faalavelave. Aleluia. Fa mai lea o lea la ua po o fesili le fia atu i le lea te ma se se nai. O ai na poloai atu ia te outou tou te faia lenei fale ma faaumaina lenei pa. Mataulia le moe le toa. O lea taofi le galuega. Amen. A lea la ua tete'i atu. Aleluia. Ua amata le ae le i logoa mai latou, vaavaai le tulaga lea. Afai na tutupu i i o i atunuu ia. Ae matamata foi la i totonu, aemaise lava foi si o tatou atunuu. E masani lava na tupu le mea lea. Faalala le pule po o ai le pule ia te outou e fai le pule lava lea lea leaga tupu i Malo ia o le Atua i le Atua. A le tupu mai ai le sue pule lea. Ae matamata le background o le tagata lea o tate mai. Leai e le o se tagata, e le o ni oga lauele mea lea mai ai, e ese le oti lea e pisa mai ai. Le tagi. Po o lea tagi ai. O le kovana mataulia o le taimi lea, ua mavae atu Papelonia, ae tulai mai ia Peresia e vaaia le lagi atoa. Kamata la i o i Peresia. O Iran i le taimi lenei, sa le Peresia i o, oso mai Asuria, maua Suria, maua mai ai ma i laueleele o o Iuteia. Au i e pule sa oo i ai pule. A o le ae oso te mai so alo, oi sole. Soko pule a. Mo le mea o le oso mai e le o ia o se, e le o ia o Iuteia. O le a lana feau e taofi ai le gana, o ni o ele o la e fale soa. O ni o ngā lau eleele, leai. O ona lau eleele gata i o i Persia po o Suria, a o le alii e sau mai Suria. A leaga o ia o le pule Persia le vaitaimi lenei, o la la e tofia e Persia. E sau o ia la, e gata lana kovaga i o i Suria. E leai se mea o le a au mai fua lana kovaga i totonu o Iuta, o lea sa aofai ai Selupapelu. Ia, mali. O Selupapelu, o ia o le kovana o Iuta, o lea la e migoi Selupapelu e tusa ma le faatonuga a le tupu. O lea la e savali ai i luga e oso lea tua oi le. Amen. Amen. Aua o ne nuu ua matualu puipuia. Ona. Amen. E faamata o tupu i si o tatou nuu le sopo pule. Gata lana pule i o i lau eleele o Suria po o Persia. A o le oso mai lea ua lea fai mai. A ua au mai pe mata e au mai la lau le pule a le aualii lea o Selupapelu. A mai tala mai o le vaitafe. Sa tau afai e pule mai ia sau mai o i Eferate. A ua o le vaitafe le e kolosi o i le vao Persia ma Papelonia. Afai la gata le i o. A o le oso mai lea i le vaitafe o Ioritana. Pule loa Selupapelu, o ona laueleele, o ona fanua, o lona a vaivai oso malo fia pule. Amen. A fai mai, o ai, o ai, o ai, o ai na fo na poloai atu ia te outou, tou te faia lenei fale ma faaumatia. A tatou toe rephrase le le pule na fai ia te oe Selupapelu e te le O ai le pule na fai atu ia te oe Iosua. A la e kuku anga i tau Hakai Sakaria. E mata mai le ia e le lope na fai ai. O le ale o outou o le aufaigaluega le ua lope mai aufaigaluega. O le tutū le au perfeta fa mai e lagolago i ai ia ia Sapelu ma Iosua i se laua tuualalo mai le Atua e faalototele ai la. A lea la ua oso loa la le sopo pule lea soa. Na te iloa lelei ai le o ni oga pu, leai ni oga laueleele. A lea ua oso mai fai mai lea. Ona matou fai atu lea ia te i latou ua faapea, o igoa lava ia o tagata o faia lenei fale. E le gata o lea fia sue le pule po o ai, ae manao e tusi i lalo le igoa. Ai ua avea le igoa o Salipapelu. Ai ua le igoa o Selupapelu ma igoa ua matua liau i tagata ni mai. Tau mai loa o Selupapelu. O ai Selupapelu e tau mai ia te au? O fea O fea e tupu mai ai Selupapeli? O la e talanoa Selupapeli ia e fai lana galuega. Amen. Alofa galuega. A lea ua toe tate mai ia so le mamoe ai a sue auala, sue solo se auala ea. E aua ane i oo o le pule lea. Aua ne i fuina. A o le mea na tō mai i ia alu e fai le galuega a fausia manu. Leaga ia le Atua, a le fetalaiga ma le faaaliga ia Kuresa, faaaoga lea e le Atua Kuresa, e ave le faatonuga ia Serupapelu, o ia e alu muamua e ave o Iuta e fai le. A lea la ua feo au su e pule nei le au fia fa mai lea. Ona matou fai atu lea ia te i latou faapea atu, igoa lava ia o tagata o faia lenei fale, a silasila tou Atua i toeaiina o Iuta, tou le o ia tou seia oo atu ia ona la tali i lea mea i le tusi. Ia, o ai ni toeaiina o la e vaavaai atu i le mea o lea sa moemiti i ai, leva na i o le 70 tausaga. Ah, sa moemiti e toe fia foi mai i lona tofi, toe fia foi mai i lona laueleele. Lea la ua matamata atu, lea ua amata le galuega. Ae taofi e latou lea foi ua toe amata e faauma le galuega. O ai la se toeaina o le a le le alofa i faauma le galuega? Leaga o le tonu lea o le latou tapuaiga o le manumanu. E le i vaoia e toeaiina le taumafai ai lea. O la e au o toeaiina ia i ai, e lo o i ai Hakai ma Sakaria o perofeta, o auauna a le Atua, sa tutū faatasi ma Selupapelu ma Iosua aua le amataga o le galuega. Manaia ni taʻitaʻi, a soa. Manaia ia o taʻitaʻi ae galulue faatasi ma le aufaigaluega a le Atua. Amen. E le i leaga o le mea lea e vaavaai atu i ai. Ale, e le se ni mea i le galuega. Aleluia. E le faapea a e le faapea Hakai ma Sakaria ma tama ua mai sin ka a o le tutū faatasi leaga e faigata le malumalu e tatau ona fa. Ua leva tausa. Amen. Sa ioe i ai. A lea ua oo mai le fetalaiga a Ieova. So ua lava lena eva. Ua lava lena tafao. Faaluma au. Amen. Toe o toe faafoi le toe faafoi tagata o Iuta latou tofi ma le latou matafaioi, le latou siosiomaga lea, le malumalu e afio mai ai Ieova, latou te feiloai ai. Amen. Aleluia. Amen. Ua fai mai le ulu mai, mai a sau tusi Tariu. A lea la matou tago e tusi i lalo igoa, matua tusi i lalo igoa e ave igoa. Igoa, faamuamua le igoa o Selupapelu. Ua foi o le tagata e maualuga, tino leleu, lelei, ma le mafuaaga fai sa e le o le fitafita oe se fitafita a oe o le fitatau malosi foi ia se isi maualuga le tamaloa ae Selupapelu e malosi e le o lo. Aleluia. A o le Agaga Paia o le Atua e fesoasoani i oe Selupapelu. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. O le manaia ia pe a e matamata i le aumaiga o le faaaliga lea ia Sakaria e lua su'uga lamepa. Amen. Ae o lo o toe faataatia mai ma le alavai e tafe mai ai le sua o le olive mai o i le po o le suauu mai le olive e utufia ai lea le tuuga lamepa lea ina ia mumu. O le ata o lena, o le uiga o le fetalaiga a Ieova e fai i le tama. Amen. O le olive, aleluia, o le lea o le Agaga Paia na te sapalaia oe. Manaia se taitai faapea tagata e matau i le e amata mea i le Atua, faaiu mea i le Atua, matau ma ava i alofagia tua le tatou faiga filifiliga i Samoa. Ia. Foefoe mai e le mana taitai o le Agaga Paia. Ia i ai le filemu ia Samoa, filemu lana filifiliga, le Agaga Paia e faia ai mea uma ma le matau ma le ava o lo o soifua le totupu faamasa. Viia le Atua. Ia, malo faafetai mo le faasoa lale. Saunoa ia taua tele e pei ona tulaga o le e pei o aiga lea a Isaraelu ma le nuu o le Atua e le mafai ona aveesea, pei e matau lava le latou vaai malu o le Atua. E le mafai mai le taimi soloia i lalo mai ia pulega a lea tupu ma ia faigamalo amio leaga ma lea lea tupu la alu ese ave faagaoi mea o le malumalu talepe i lalo soloia i lalo ae o le finagalo o le Atua ia toe fau lava le malumalu lea. Pei o se mea foi lele o se mea e vaai ai Isaraelu e matau le vaai i le fale lea. Matau foi lana e pei le ata i nei mea seia tatou feiloai ma tatou vaaia i le tatou feiloaiga ma le tupu o tupu. E pei o le mea lea ta te vaai atu ai i le tulaga o le mea lea, o le a le faalavelave mai malosi mai o pulega saua a le fili e aveese le aia, aua ia te i tatou le pule atoatoa a mai le Atua. Me Iesu tou le pule e ono tou tutuli ia ia faaumatia mea ma tuli mea uma i le pule ou te avatu ia te oe. Na tuu ai le aposetolo le mana ma le pule atoatoa e tatou te mafai mea uma i le malosi mai o le fili. Ua iloa silafia Iesu le malosiaga lea sau i Satani le i ona po nei. Pei foi ona tatou vaai atu i le taumafai mai o le nuu o le Atua, o nisi lava e tau faavaivai i faiga a le fili, a o nisi foi e tu malolosi mai ona o le a? O lea e i ai le au perofeta ma tagata vaai o le Atua e fesoasoani mai e galue faatasi ina ia faasaliina ma faamautuina le mea lea o le feagaiga a le Atua na osia ma lona nuu Isaraelu. Lea pei lau tala, o lea ta te vaavaai atu i le fasi faitau lea e pei ona ta faitau mai, a ua silasila o latou Atua i toeaiina o Iuta. Po o le a lava la le malosi mai o le tagata lea ma le tiapolo lea e taumafai o lea ua uma ona tiuse le Atua ma appoint ma sisila i ona fofoga e maua ai lo latou malosi ma lo latou lototele e faataunuuina ai, fai mai ua latou le mavao ia i latou. Ma ai, a oo mai le mana ma le finagalo ma lona aao ia tatou te le mafai, le a le taumafai mai o le fili, e le mafai e le malosi fili ona taofia le tatou olioli ma le tatou fiafia e fai se mea, tatou galulue faatasi, work together, tatou te lagolago faatasi ma le aufaigaluega, o le aufaigaluega o tatou te tutu faatasi e lagolago se faamoemoe ma se mea e fai aua le finagalo o le Atua ina ia faamanuia. Aua o le taumafai mai a Satani ia le taumafai mai, taumafai ia faatoilalo ma faamasofa ma talepe le fale lea tatou taumafai ai. O le a le fale? Tatou agaga ia tao, ia ausia pea o tatou agaga ma loto fale atoatoa lena o lo o i totonu ia te i tatou, le fale o le Atua, ina ia atoatoa i tatou, ina ia aua ne i masofasofa o tatou fale faaleagaga. Sa pea o tatou fale ma tatou i le taimi e valaau mai le tatou Atua ma le taimi e afio mai Iesu. E pei la fai atu le i le tulaga o le tama. Viia le faafetai mo le faasoa, faafetai atu i le sa mai ava, ia, tama i luga o le tatou faasoa i lenei afiafi. Malo le soifua uso, viia le Alii. I galuega fai mo ia ma lona malo, faaaogaina ai pea o tatou ola, tou soifua ia ma lona alo. O le fuaiupu e 6, o le ata lenei o le tusi a Tatenai. E le gata o lea taumafai atu ia Selupapelu ma Iosua, o la e foi i ai toeaiina, aemaise foi perofeta o Hakai ma Sakaria. Ano mai i ai, lea la ua fai loa ma le tusi. Le tusi, toe i ai mo lona, ma le ata o Tatenai. Amen. E faailoa atu ai ia Tariu, o ia lea na faia le tusi. Hallelujah. O te lelei a o le tatou tusi lea e saili le pule ai, po o ai le pule na mai ona galuega. Leai, o la e soifua le Atua e ana lana polokalame ma ana fuafuaga uma. Amen. Se o tusi lava nei e tau loa le tusi, uiga o le Tusi Paia o le tusi a fono. Le fai mai ai le tala, e a le tusi e fasioti, ae a le agaga e faaola. Tusi lava nei e ave i Tulafono, ia mataulia o le Tulafono, ia, o le Tulafono e soli loa le Fono, ia tatou feoti. Ei, tulou, a o le agaga paia o le Atua. Faapena ona laveaiina i tatou. Lea la ua ave le tusi. Toe tuu i ai ma le ata tele iloa po o a foliga o lenei tagata o tatou. Ei, ae fai mai, le alii e pule i ona tala mai o le vaitafe, ma Setara Posenai, ma e na pule faatasi mai ia, o tagata Afasereka. O i ona tala mai o le vaitafe, na latou avatu iā Tariu le tupu. Tatou iloa o Tatenai o ia o le kovana mai o i Persia. A o le alii lea o Setara Senai, ia o ia o le pule foi mai i Persia. Mataulia o lea au mai le atunuu, ona o lea e vaaia Persia ia i Isaraelu i vaitau ia, po o Iuteia. Amen. A lea fai mai o tagata foi o a Afareseka. O Afareseka fai mai o tagata Afakasi lea sa nonofo i totonu o Samaria. Kaulia foi o le aualii foi lea o lea na i ai Saneparata. O le au Afakasi sa nonofo i mataulia ia ia Asuria ave tagata a Iuteia o le fanau a Isaraelu i ituaiga 10. Ae aumai o latou tagata faanonofo i Samaria. Sa fai la sa ma mua. I lea foi na faalavelave i le amataga o le galuega. Lea la e i ai la tagata ia taua o Afareseka, o tagata Samaria. Vaavaai le fia pule. E le i latou tofiga eleele nei. E le gata o le tagata nei o Tatenai, a o le alii Setara ia ma tagata Afareka. A lea la ea, o lea ua o ea, e o e lagolagoina ma opogi le tusi lea. E ave i o i le tupu o Tariu, ina ia taofia le galuega. Aua ne i sao mai le alii ga o Serupapelu. Aua ne i sao Serupapelu ma ana mea ia e fai. Aua foi ne i sao ia Iosua. Amen. E le iloa pe na faitio i o ia sikoiga o Hakai ma ia. Tio a sole e te feha. Ia ua o upu a tama ia so o ka lafo a. Amen. Lea la, ika ua le ago mai ia toeaiina o Serupapelu ma Iosua ma Hakai ma Sakai i le mea le sili ai pule. Ua ave le tusi i o, tuu i ai ma ata o le toatolu lea e faamaonia ai. Le vaai le faiga o le tala. Fai mai, E pule i ona tala mai o le vaitafe. E oo foi ia o ona tala mai foi o le vaitafe, na latou avatu ia Tariu le tupu. Se i suesue ifo lava i le aualii ia, le faamuamua le igoa Papelu le lisi. Oo koe mai Iosua. Amen. E le tau atua perofeta nei te ua matou malaia. Po le mea au le pule a le tovaega le tala mai o le tala mai. Amen. Po lo ma o o le i le pule a ai foi a le kovana o Selupapeli pe oo i tala mai o le vaitafe o Eferate. Mataulia o le vaitafe o e i o i Papolonia. O le mea o le e fesili i ai, pe au le pule a Selupapelu i tala mai o le ua o Ioritana. Amen. Ai le sua le tapasā faiga o lenei. O le ala tapa i fua le o le le pule le le mamao o le pule se. Leaga o le e sau lona loto na fesili ona o le manao ia aua ne i sili atu se isi i lana pule. Le alii lava lea ta. Leaga o ia o le kovana o Persia, o lea ua aumai e Tariu ia te ia le ia te tau, o oe te vaaia lau eleele nei. O oe le pule te vaaia ma a, o lau tala mai o lau tala no le pule la le. Le la ua ave ai. Po o le mea na aumai sana pule ia Papele, e au le Selupapelu e amata mai o i Eferate, tala mai o Eferate, oo mai i le vai i Ioritana, oo mai i lau eleele o Iuta. Aleluia. Le pule a le tau. Aleluia. Praise the Lord. Pa mai lea, ua latou avatu le ia te ia, ua tusia foi, ua tu faapea i totonu ia ia Tariu le tupu le manuia uma. Pa mai lea, se i silasila, ia silasila e le tupu na matou o atu itumalo le fale o le alii sili. Vai na te iloa lelei lava le, o le tagata e ona le Selupapelu e ma faauma. O le fale o le Atua silisili. O la e na te iloa e matau la i le tagata e ona le, le tau, a, e ona le fale. Ae o le tagata le foua le fale, le matua i ai Tatenai. Selupapelu ia, e le manao foi la ia Tatenai, ia pule a, ia, ia i luga i pule i le isi mai le manaia. I le fale o le Atua sili. E gata i le sili o Ieova le Atua o Isaraelu e ana le fale. E ana le malu tau Papelu e mua. E fa mai, o lo o faia i maa tetele. Mai laau ma laau ua tuu i, o, i ona pa. Maa tetele, ngai loa lelei. O maa ia e fau ai le fale. E mafai o se isi. O maa, fa mai o maa tetele. E oo la le taimi i Iosua. Aleluia. O maa ia na fau ai o Nehemia se foi malu. E ui lava o la ua i lalo, ua leaga o la ua leai se malumalu. A o maa ia e taatitia i ai le floor. Amen. O lea e i ai maa. Ae fai mai la, fai mai o maa, seiloga o ni masini ia pe ni le faaaoga i le vaitaimi. A o ia mo mea o lole e mafai e a fi le maa tuu i luga o le ona toso o le mea lea e manao e taatia ae fau. Le la e matamata le aualii. Taga le tala. O fo lona loto, o latou loto. Ona o le tuaiga maa lea e faaaoga i le faiga o le fale. Amen. E ofo uiga a tou tailala pe tai 10 faatoa migoi le. A lea la e faaaoga e tagata e selu ma la fai le faiga o le malumalu i Solomona, e toatele o le aufaigaluega. Toatele afe i latou na fesoasoani ma galulueina o le faiga o le malu Solomona. A o le faiga o le Selupapeli, o le ata le gagā mai tua i, o la e migoi ai le Atua, le fesoasoani i le aufaigaluega, o le malosi ma le idea, ma le poto ma le atamai na ave fausia ai le malumalu. Te i le vaai i le auali i le vaku i maa. Sole. E leai se isi e mafaia ona fuli se maa. A o le matautia ae fai mai e toaitiiti le aufaigaluega. Leaga foi o lea toatele o le vaega la i o i Persia. Lea le i aumaia le vaega lona lea e taitai mai e Esera. E le i omai le vaega lona tolu lea e taitai mai e Nehemia. Aga o se toeaina o Serubabelu, le iloa pe 1/3 pe na o le 1/4 o le nuu o Iuteia lea na aumai. Mafuaaga lea fai mai, lelei le malumalu i Solomona, na matua toatele le aufaigaluega. Amen. Leaga la e a? 12 ituaiga. A o i, na o ituaiga e lua o lea e le iloa ina 10. Mafuaaga lea o le tete ko le mafuaaga le fai mai o le Atua silisili e ona le fale o mai le e o maofa. Amen. I le faina e le Atua aufaiga iloa o. Amen. E faamasinoina e le aga le tino. E le mafai e le taola le tino o sinoina le agaga. Na le le vai le alii le ai faaletofo ai. Amen. A la e migoi ai le agaga tua i le tatau Ieova ia Hakai ma Sakaria soli. Tuku i luga e oe fai le tama la e faauma le galuega. O ai la le pule o le a toe tu mai e aofia le galuega? Tatou te le faavavau ona finau ma le agaga o le Atua. O le tagata 126 tausaga. Fai mai lea, lea la ua ave le tusi. O lenei foi ua faamalosi. Vai le ula. Ai e le mamoe ai faalogo mai le igoa o Selu. Ai e le ai le kau mai lo le loa ma se mea a a Le muamua le a taviu faalosia lu pape fai le galuega. Amen. E galo ia Tatenai, o le afioga a Ieova, na oo iā Hakai ma Sakaria, e talanoa iā Serupapelu ma le galuega. Amen. Aua tatou te taofia le finagalo o le Atua. Ua faaaogaina ai e le Atua nisi o tatou uso a auauna. Amen. E faaaogaina mo ia ma lona Malo. Se foi, e fesoasoani i le galuega. Aleluia. E lau galuega. O oe o le kovana, vaaia, pau lava le matau. Aiga o le tusi ua faamalosia le faiga o le galuega. Ave i le tupu. Tariu, ua fai ma le maso le galuega. Ua le tapa mai lau pule. Ua le tapa mai e le tama o Selupapelu lau pule. O au le pule i nei. O au le pule, na e tō mai le pule. Pule e se i vaavaai ane, ua fai ma faamalosi ae le tapa mai. Leai. Na e i ai lava le mea e gata ai lau pule. Aleluia. E le sopo le isi pule i le isi pule. E i ai ua o ia pule. Afai e gata i le isi itu o le vaitafe, amen. Afai e sau mai o i Efrote lau pule e oo mai i le isi itu i Ioritana, e gata ai lau pule. A itu i Ioritana i lau eleele o Iuta, leai o le pule la nga o le pule tutasi mo ai Selupapelu leaga o ia o le kovana. O ia o le kovana o Iuta. Fai la oso mai a lau pule e sau sopo i luga o le toiga o Selupapelu, oo i o i le sami. Fai mai lea, e le gata ua fai faamalosi, ae ua, ma ua manuia i o latou lima. Leaga o le tala lea a Ieova na fai lea ia ia perfect. Fai le aualii la, la ua ia latou fale na ta i le papa. La foi ua ua latou selesele mea na latou luluina i latou faatoaga. Ae leai ma se mea mai le malu leaga lea le i faia le malu. O la e pule saoloto latou leaga lea le i faia le malumalu e mea ua ela e matamata i ai le aualii. O le aualii uma la i o, sole, e leai ma se falemotu e le maua. Ah, faatoa oo mai nei lava mai o i Peresia, faatoa oo mai nei lava. Aleluia. A la ua fai latou fale toga falelua, fai latou lafupovi, fai latou la faatoaga. O le tala lena lea e fai nei o. A lea fai mai, faamalosi le galuega, a la ua faamanuia. La sa mai sina mea o le pule a sole. O le tovaga o tai le igoa o le kovana o le la la faamanuia o fea la i ai se mea e tufa mai i kova. Ona tou fesili atu i nā toeaiina ua faatu ia te O ai na fai atu ia te outou tou te faia lenei fale ma faaumatia nei pa? Na matou fesili atu foi ia te i latou i o latou igoa, e faaigoa atu, faailoa atu ia te oe, ina ia tusi atu ai igoa o tagata e sili i latou. Lea uma i le tusi, na matou, a, na matou fesili ia te i latou, e aumai o igoa tusi i le lisi i totonu o le tusi se i e silasila ane taliu igoa nei. Amen. Te i silasila ifo a oe i le tupu igoa nei. Ia la e ave i le Faamasinoga Sili. Se i silasila ifo a oe i le Faamasino Sili igoa igoa e. Aleluia. Fa mai ua foi ona latou tali mai ia te i mai ua fai mai. Le koe ma le tusi. Le tusi uma a faamatalaga a si toeaina o Serupapelu ma toeaiina. A le tusi uma a faamatalaga i totonu o le tusi. O i matou o auna a le Atua o i le lagi. O le tala lea a Serupapelu, o le tala lea a Hakai, o le tala lea a Sakaria, o le tala lea a Iosua, o le tala lea a toeaiina, i latou o lo o faia le galuega, o i matou a auauna Atua i le lagi. O le Atua o le lagi. Lea la e toe faailoa mai ia ia Tatemai ma le faia le tusi. Ua tali mua alii nei, o i latou auauna a le Atua o le lagi. E mataulia. E leai se isi i luga atu o Tariu. Faapea, a vai le faiga i le alii o le tusi. Sa tauga faapea mai, o matou o auauna a Tariu le matou. A le tusi lelei lava i lalo ma faafai ai, le fai mai nei le aualii, o i latou o auauna o le Atua o le lagi. Ae foliga mai auauna a oe. E le i auauna a oe Tariu. E tau mai le latou o le momoliga o le upu ma faufauga o le tusi. O mea faufau uma mea le fai le aualii. Kau faapea mai le lali, ia tou o i matou o auauna a Tariu, le tupu Tariu, o kuna matou o mai ai. A lea la ua tupu mai la Tariu, o i matou auauna. Amen. Ave, o le tusi e faufau mea i ngā fia ai le galuega. Amen. Fai mai lea, e le gata o le Atua o le lagi ma le lalolagi, ua matou faia foi le fale sa faia i ona tausaga anamua ua tele. Lea le faia le fale sa i ai muamua. Le tonu. O i matou la, o auauna a le Atua. O le lagi ma le lalolagi. Aleluia. E pei sau faasoa. Manaia le faalogologo. E pei foi ona e talatala ina mea ia. Ou te matamau ataata faapea, e suesue avanoa o le tiapolo, o le o le le alii o le lalolagi, taumafai i ina mai e tau faamaonia. La e amiami atu le tagata, e oo foi o mai le ia e foi tagata kerisiano ia na tagata faaolaina, i faiga a le alii lea, taumafai foi le fai sana vaega foi lele au faatasi, E pei ta lea tatou te vaavaai atu pei ona i le tulaga lea. Le taumafai e tau faasaini o mai te tagata ia tasi lo latou loto i le tusi lea. A o le manaia ia o le tatou vaai atu i le pule lea. Ia a tatou vaai atu i tulaga foi ia e moni lava, ua sa ua i ai le loto le le agaga o le Atua i loto o tagata nei o Tari Pelua. Ia o latou loto tasi loto i le Atua i loto tetele ma le faatele o latou i fio mai o le Atua i luga ia i latou. A le tala a Tusi Paia o sea ua au ma le Atua, afai ua ai tatou, au tatou ma le Atua, ia o ai la se ti faasagatau mai? O le tala a le aposetolo, o ai se te faasagatau mai? E leai lava se isi, o le malosi mai o le fili po o le a, a tatou malolosi ma tatou faalagolago i tatou na fai, a tatou vaai foi i le pule lea pei ona e saunoa Ulale, ia a tatou malolosi i pule ia i le i atunuu, ia ua tu lava le tagata i lana pule, foi ia ola e maumau, ia ma pule esea le soifua o tagata Samoa, tatou i ai foi i le atunuu i ia aso ma tatou toe faalogo atu, ia o le ao o lo o toso, le pule lava ia ua tele na fano ai le soifua i tuaoi ma fanua, ia o nisi lava ua le tau i ai, o nisi mai isi nuu ae omai nofo i aiga ma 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 fai aiga i aiga o le ia a lea ua pei ua atoa pule i o fale ua faaigoa ai e le aiga ua maualuga tele pe la le mea a le alii lea la ua faamaualuga o ia o le kovana ia na pei lea ua ua ao ua ao ua ao lana Ia. O ia lea o ai o ai ia tagata kovana. Ioe. Pei ua avea la le igoa lea. E pei lea tatou vaai atu o le ata lea. E tatou te i ai pei e fesoasoani ia tatou o le tai le Atua. Ona ma le sona mai le afioga a le Atua le tutupu tou lalolagi. Ma mana le tusi lea na e saunoa ai Ulale. Avatu ma le tusi, oka le manaia lou fiafia i upu o le tusi. Fai mai le tala le lea na e tatou, o i matou o auauna a le Atua. Oh, e tō lou pulou i le toa o tagata nei. Loto o tagata na tautala ai. O le gutu e tautino ai e oo mai i le amiotonu. O le loto e talitonu e oo mai ai le ola. le faamoemoega o tagata nei na faamoemoe i le Atua. I o ai se isi e toe toa mai lana pule, a o le pule lava mai luga e sili lena. I le toe i se isi, gaioi lava mea uma i le pule mai luga. O le pule ia a le lalolagi lenei ma faalelalolagi nei. E uma foi o le ai la le fia pule i fea, a silasila mai le Atua o fia tasi le Atua i lona ao, faaleaoga lena pule. A o le pule a le Atua, a tatou faalagolago la i le pule a le Atua, o le pule silisili la. Le mai ua matou faalagolago i le pule a le Atua o le lagi ma le lalolagi, ua matou fai ai. Exactly. Tolu pulu kama i a. Toa o le loto, faamoemoe i le Atua, o ai pule, a ua tō mai le pule mai le lagi, o le pule na. Faapena foi la ia tatou, a, a ua aumai ia te i tatou le pule ma le aiatatau tatou e tala ai ma tatou faia le finagalo o le Atua, ia o ai se isi, o ai se isi e tatou toe popole, na o tatou te fetala le isi toeaina. Leai se toe nuu nei na o Ieova le Ia lelei la pe a sao le toeaina. Ia aua pei o lau fai le ita le toeaina. Na o Ieova ou te fefe ai. A o le uiga lea faapea le toeaina, ou te le fefe ai le toeaina. O le mea nga lelei ika me ki sa ki koe whaalala. Ai pasese la le pule a le Atua. Ia le Alii. Hallelujah. Amen. Le uiga o le kusiga o upu o le tusi. Ai ai lona le mea lea e fafau ai. Ia le Alii. E fafau tonu ina ia ita ai le tupu o kusa le kusi le tusi. A le fafau ai ma se mea ia ita ai le loto o Tariu pe tiga ai le tupu o Tariu. A kusi lelei ai le te fai mai o latou ona o le Atua i le lagi, a te le lalolagi, koe tā ma le lalolagi. O ai la se isi e pule? A, e mataulia o si ko ingo Tariu pule i le lalolagi. Pule i le lalolagi Tariu ia vaitau. A lea faapea Tariu, ola soli. Ke lo le fafau le tusi lea ia faaita ai le tupu o Tariu. A, o le manaoga lea e fafau i aua ne i taunuu le faaumaina o le fale. A, aua ne i taunuu le tama lea. A, aua ne i a, aua ne i faataunuuina le galuega a le tama lea o Selubabeli. Le gata i lea, fai mai, ua matou faia foi le fale sa faia i ona tausaga anamua, ua tele. A, tupu tele i Isaraelu sa ia ma faaumaina ai. O ai le tupu le tau mika'i i tupu vaevae le kuso fai mai ia ia nai. O ai le tupu tele le ka'i mai i na faaumaina galuega o ai le ka'i e whanau e Selubabela na vaega a nofo Tariu. Amen. Mai mai fauga o le tusi so alo fauga o le tusi e faaleaga ai le loto. A tau sili o kau o ai o ai ka o ai le tupu tele le ko ki ka ua mai le tou tusi. O au le tupu o ai. Amen. Fai mai lea, peitai, faatuina e o matou tamā le toasā o le Atua o le lagi, ona ia tuuina atu ai lea o i latou le lima o Nepukanesa, le tupu Babelonia, le Kaletaia, na ia faaumatia foi lenei ma taea le nuu i Babelonia. Tala atu nei e le le mafuaaga na alai ona faaumatia pe soloia a ma faatafunaina le fale lea. Latou na o e toe fa toe fausia, toe atinae. Amen. A o le tausaga muamua o Kuresa. Amen. E tupu o Papelonia na poloai mai ai Kuresa ia faia lenei fale o le Atua. Manaia ia le aumaiga e toeaiina, toe faatu ai i le alii lea. Ia le i matou nonofo nofo ao. Leai, o le pule na tō mai ia Kuresa, a o le tupu na ia tu mai le matou te o e toe atinae ma toe fausia le fale lea e taumafai ai e faauma. te le i faia e so matou matou faia e so matou malosi, o so matou pule, a o le pule na tō mai ia Kuresa le tupu. Le tupu o Persia, matou te o mai e fai le fale. Tēnā te le i ola na mai e le pule polo. Aleluia. O mea foi o Auro ma Avio na i sa i le fale o le Atua na ave e Nepukanesa i le malumalu na Ierusalema. Ia ave ina atu i le malu o le ua mai e sa le tupu ia mea, mea ai le malumalu i Papulonia, ma ia tuuina atu ai ia Sese Pasara, o le igoa i e tofie i igoa lea o Selupapeli, o Sasara. Ae vave le feika i le igoa o Selupapeli. Ah, la e mea le tau e mea le tusi ai le igoa o Selupapelu. A le te ua tusi e Sese Pasara. O a igoa i tai foi le e le au. E le au le igoa, e le au le suafa. Aleluia. Le a mea le tusia Selupapelu ae tuu ai fua Sese Pasara. Le mai fau. Le Selupapelu le alii ia lea o Tatenai. Leaga o ia lea e taitaia. Leaga o ia lea na ave lona ata i le tusi. Ah, le a le mafuaaga, le a le faapogaiga alai fua se se ae le tusi lelei ai le igoa o si toeaina o Selupapelu lona suafa. O ia taitai, o ia o le kovana, e le o alu le igoa o le kovana i lalo o le igoa Sara. O la e alu le kovana i lalo o le igoa Selupapelu. E vaai le vaai maualalo. Vaai maualalo ia Selupapelu. Amen. Leaga o Selupapelu la e tusi o i api o le, o le Malo Persia. O Selupapelu o ia o le kana. A le avatu le tusi, ave ese Selupapelu leaga i lua vana e tuu i ai sa se, se Pasara. Tuu i ai se Pasara. Amen. Pai faufauga a tagata. Faamaualuga. Koe lu tau fua i se papelu. Vai la e pis la e fale galue lu papelu i lona fiafia ua lava lea eva nga eva ai. Lava lea tafao nga tafao ai. Ua ka malofa mai kaimi nga ka eva ai a tausaga i tuu e galue. So ta malo i lana fōvili ia malanga malanga ofe alu se seu seu mai kai a ua uma le taimi nga e ua valaau e koe fa alu e alu e se ko la le igoa o Serupape pe ia e pe au mai lo le igoa o Serupape me le papelu ia mai e pe o ia le ia ku ai le le magogi ai ma se ai le moe lelei ai fiu to le ke pole pua ia Zerubabelu e moe o ia le magogi e fua masau mea ai ua alu koe ma lou tino koe kiki e alu o lou popole fua Zerubabelu. Vaivai lea ua oo lava i le le kusia o le igoa o Zerubabelu i totonu o si ae tuu i ai le igoa o Sesepasara. Amen. Fai mai, leaga tele o lelei lava o le igoa o le alii lea na tofia. Ae le mai igoa kovana o se Fai mai, faapea ane na ai e oe o nei i ia avatu le malu o Ierusalema, ma ia faia le fale o le Atua i lona tulafale. O le tala lea ai, O le tala lea ta a Kuresa le tupu o Persia. Na to ai lana pule ma le matu palapala ia Selupapelu. Sau, sau e alu e faauma o ia toe fausia le malumalu i Ierusalema o lo outou Atua. E la se isi pule. Fai mai lea, ae manaia ia fai mai e fai le fale o le Atua i tulafale. Koe alu e koe faulelei ia le fale o Ieova, le malumalu o Ieova, e tulaga sa i ai le fale muamua. Afai o oe i Moria, i Ierusalema, sa fai ai le malumalu mulimuli lea na fai Mona. Aua ne i sui se nofoaga e fau ai le fale. Papelu, toe e fau le fale i le tulaga sa i ai. Amen. Faafetai tatou atunuu le mea sa i ai, asa aso a. Mali. Tatou laueleele, tatou tofi, o tatou manuia, o le tatou faasinomaga, na foai mai e lo tatou Atua mo i tatou o tagata sa. Sau toe foi. O la ua uma na tofia e le Atua le laueleele, pei ona faia e Solomona le fale. Aua e te alu atu tuu i luga i Kalitei, i Kalileia. Aua e te alu atu fau le fale i luga i Kapanaumi. Aua ne i alu atu fau le fale i le o tonu le mea i ai Yeriko po o Samaria. Toe alu ai o. Mea na mai ai o Ierusalema mai o Ierusalema e lo alu le fale, sia le fale i le mea na tusilima mai i le mea tuu sua ona i fea o Ierusalema. Na ia fia ina o Selupapelu ma fai lana galuega, taumafai e faauma lana galuega. E fiti solo ai ia. Lea ua ala ai ona tago fai le tusi, ave i Tulafono ia mea nei ia lau mai luma o faamasino. Ua faapea exactly the same i mea lea na ave i le tupu. Faapena uma mea nei ua tatou te mapu i o le Tulafono. O le talafono po o faamasino e aumai ai le mea toafilemu ai ia vevesi ai ave. Se fau o fea e outou le mea ave maua ai. Faapena uma le tusi lea e fau e le alii lea. A lea la ua sau le tala, le faamanino mai e toeaiina, po tusi ifo la la i lau tautusi, i lau tusi Tatenai. Mai o le pule a Kuresa na aumai ai ia te i matou. Ona sau lea o lena, vaai le vaai le faiga o le faaupuga. Ona sau lea o lena se le a mea na le fai ai, ia ona afio mai lea o le kovana o Iuta o lona igoa o Se. A le kusiga ona sau lea o lena se Sara. Upu lafoai. Le mautinoa po i le a. O le upu tuulafoai. O le upu ua matua vaai maualalo i le o Pape. Mea mai le faiga o le faaupuga. Fai mai ona lea o lena se atu tatou ua maualalo a le faiga o le tusi. Ou ke kaua mai ke au se pape. Ku ia se se pasara. Leaga ma te le tusa se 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 papelu. Aleluia. A o se se ka makiki gale. Aleluia. Sa tuu e ia le faavae o le fale o le Atua o Ierusalema, talu foi ia ona po, oo mai i ona po nei, ua fai pea le fale. A, o le taimi lena lea na gata ai le fale. Aua o lea e fesiligia ai le telu, Ua le kauga selu pa pelu. Ia po pelu foi pelu. O ai nga, o ai le tu. Ai le kaua, le kaua se se pasi. Fai mai lea, o faaumaga le tusi. O lenei foi, e le tupu ia i le fale oloa o le tupu o i ina i Papolenia. Pe moni, ave, ave le faamasinoga sili sue pe moni. Pe moni o le tamaititi le tau ia ai ma la. Pe moni mea ia, a. A le fai mai, pe moni na poloai le sa, le tupu ia faia lenei fale o le Atua le moni. Ai le sopo o lana pule ma le fesiligia o le aiatatau, fesiligia le pule a Kuresa, o ia a Tariu leaga lea ua tupu mai Tariu. O ai ia o le a fesiligia ai le fale tupu? O ai ia o le a fesiligia ai le faautautaga loloto o lo o i le tupu? Mai mai fai lana faatonuga, tusa le faatonu a le Alii lea o tate mai le ia. Se i suesue ifo ai i le faleoloa o le tupu o i ina i Papiloni. Pe moni na poloai Kuresa le tupu ia faia lenei fale o le Atua i Ierusalema, ma ia tusia mai ia te i matou le finagalo o lenei mea. Vaevae le gata na fesiligia ae toe fai i ai ma lana tala. A maua sau iuga, tago e kusi le kusi, aua ne i saini mai se auauna. Vaevae le ula. O le uiga lena o le tala a le Alii. Tate mai. A, afai e te ave le suesue pe moni pe faamaoni, na ave se poloaiga a Kuresa ia ai. Ia Sese Pasara. E le taua ia Serupapelu, Sese. Pe na ave se poloaiga e sau ia Sese Pasara. E fau, toe fausia le fale. A uma la suesuega, pei la e fai titi o ngā kari. A lau suesuega. A ua le te sau i te mai ma kau mai lou gutu se i tulou, pe fofoga mai. Tago e tā lelei i lalo o lau computer, ia, tago e kusi, kusi i lalo. Ke iloa le mea lea misi i le talalelei, au ke iloa le gā la e mafaufau. Ia ma lau faailoga o lou lima mama. Auā a le aumaia le faailoga o le po o le seal a le tupu o Kuresa i se tusi, e le faamaoni. A le gagā mai tua. A le fai mai. Finagalo o le tupu i lenei mea. Fai lea o sau tusi. Tusa e le gata i na fai i ai lana faatonuga e suesue pe moni. Suesue, lua, pe fai moni. Se i vaai e moni. E moni. Le vaai mea suega o mea faufau. Aleluia. O le la o ai e le tupu. E leai so tatou po o so tatou pule. Pe faaufau ai foi ni taumafaiga faaalatua ia maua ai sou nofoaga i le laoai lea. Pe faaleaiga, a, ave o le kamititi o le matou nuu, tama tuafine le tuafine o le uncle ai. Amen. Le suiga o sou nofoa ai. Faaleaiga. Suega o sou nofoa i le laoai. E fai e se alatua. Suega o nofoa ai. E le faataua ni tatou tupe. O le suega o tou nofoa i le laoai, e le fai pule, sau pule. O le suega o le ta nofoa i le laoai, pau lava le auala, o le tatou salamo mai a tatou aleaga uma. O tatou le tonu, Leaga e agasala oe, e agasala tatou, maua. Le agasala tagata uma lava, ma ua le oo ai le viiga i le Atua. A ua tau amiotonuina oe ma ona auala i le toga i le maliu o Iesu Keriso. Pau lava lea o le auala ke mai lou nofoa ma le tatou nofoa. O le tatou talia o Iesu e fai ma alii ma Amen. Ona tusia lea o lou igoa i lana tusi. E le tusia o tatou igoa i le tusi a le alii lea o Tatenai. O le tusi a Tatenai e numera lelei lava ma togi i le lapisi se i tulou. Ae tusi lou sua tusi o maigoa i le tusi a le tupu o e ana le laau ai o lo o tapenaina mai le Malo i le la. Tusi i le tusi a le tamai ma lo soifua le ua e taliaina, e talitonu ma e faatoa ia te ia i lana galuega maea sa faia i le lalolagi, ina ia togiolaina oe le tagata agasala, agasala, ina ua tagata agasala, tau amiotonu lea o i tatou ina ua tatou talia o ia e avea mo tatou alii mo tatou faaola. Samoa o le tatou laau ai lea le tupu lenei afiafi. Tatou polokalame foi lea e tusa ai ma le auaunaga Global TV channel pei ai lenei aso. Amen. Le a foi se le taulii sai ma lau faafofogaaga, ia o le mau lava a le auaunaga e matou e fai ai lau filifiliga ma tatou filifiliga. Leaga o le upu e faapena ona taoso ai oe, taoso ai i tatou. Ai, fafagu ai ina ia sau filiga manu o tatou maua le avanoa, o maua lou soifua, maua le maola. A o i ai foi le avanoa o tatou i ai i le lalolagi lenei e fai ai lau filifiliga. E le o se tapuaiga, e le o se lotu ma ni talitonuga. Leai, o le talia o Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, o la e talanoa mai ai le Tusi Paia. E ese lo tatou loa, ese lo tatou talia e fai mo tatou faaola. Ona talia foi le e ia o oe ma te ulufale ai i totonu o lona Malo ma lona i le saunia ma tapenaina mo i tatou. Faafetai tele Agaga Paia i lau upu fia toe fagu, toe faamanatu, toe faailoa ai ia te i matou o matou te fai tatou ola auauna ma le tautua ia te oe ma lou Malo. A o le matou tapenapenaga faaleagaga mo le ola e faavavau, aua e le fai mo i matou lenei nofoaga ma lenei lalolagi Tama. Ua e saunia le lagi, le ola e faavavau, o i lau uma o e faatalitali ia te oe, o e na latou taliaina oe Iesu e fai ma alii ma faaola. Faamanuia i si o matou atunuu, toe malologa o lenei ai ai au faamanuiaga. Faamanuia atu le CEO, faletua foi ma le nofo alo. Aufaigaluega i Aukilani, agalelei le uso ia Misa e pei ona matou auauna faatasi ai lenei afiafi Tama. Tama faamanuia ia Samoa i lenei afiafi. Faamanuia atu i se matou atunuu i le latou filifiliga, ia i ai lou Agaga Paia e, ia i ai lau amiotonu Agaga Paia e. Ia faia mea uma e tusa ma lou finagalo, matou te maua ai lou filemu Tama. Manatua lou nuu o Isaraelu o lau feagaiga, e oo atu i ai au faamanuiaga i ou tagata, mo latou taitai Tama ia i ai au faamanuiaga. Faamagalo i maua lenei afiafi, a ia tumau ia te oe lou viiga nei se o atu le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia, te i maua nei lau mua, ia ma te faapea soifua Samoa, manuia lenei afiafi. Praise the Lord.